Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Uroe nyoe geutanyoe tapeuingat saboh seujarah nyang raya di Aceh. Seujarah nyang jeuet geutanyoe meurunoe pakriban indatu geutanyoe geutem meumaté nibak jeuet keu aneuëk jajahan dari luwa teuka. Indatu geutanyoe hana teumakot geuh dalam meumaté untuk jak lét peunjajah. Sidroe aneuëk muda nyang gagah peukasa, nyang jeuet keu wali neugara nyang keulimong, ka geutem meumaté syahid geuh. Bah that pih gobnyan ban balek mantong, barô umu 16 thon. Lheueh syahid wali neugara nyang keunam, Teungku Chik di Tiro Mahyiddin, bak 25 uroe buleuen September 1910, oleh Letnan H. J. Smith jipeugah, keuluwarga Teungku di Tiro nyan nyang agam ka hana lé, ka habéh geutanyoe poh. Tinggai sidroe treuk aneuëk muda, Teungku Ma'at di Tiro nyang tinggai. Meunyoe tapoh sidroe treuk nyan, geutanyoe that hana meuadab. Leubeh gét tamita cara untuk beujeuet tapeuseulamat aneuëk muda nyan. Oleh Smith jimita cara untuk jeuet peugét hubungan beutrok haba keu Teungku Ma'at di Tiro. Letnan Smith jilakée beunantu dari ureuëng-ureuëng Aceh nyang baka-baka untuk padan meunyeurah. Gubunur ka jimeujanji han akan jihuköm, teutapi mel atawa jak meunyeurah bak musoh sidroe Teungku di Tiro, nyang hana mungken sagai-sagai. Nyang dari buku Perang Aceh, Kisah Kegagalan Snouck Hurgronje, Paul van Veer, thon 1985, bak ôn 220. Maka jilakée meurumpok deungon Teungku Cut Fatimah di Tiro, aneuëk tuha nibak wali neugara Aceh nyang keuphon, Teungku Chik di Tiro Muhammad Samad. Teungku Nyak Fatimah nyan po rumoh nibak Teungku Chik Husen Ulée Tutue nyang syahid meusigoe deungon Teungku Mait di Tiro bak 5 September 1910. Teungku Nyak Fatimah nyoe kheueh na kheueh nyak wa nibak Teungku Ma'at di Tiro. Oleh Smith jikirém utosan u Garot, teumpat Teungku Nyak Fatimah nyan tinggai. Oleh utosan nyan jipeugah peusan nyang jiba dari Smith, supaya Teungku Nyak beugeutem jak meurumpok deungon Smith di Sigli. Kheun Teungku Nyak Fatimah watée nyan bak utosan Beulanda nyan, lheueh jipoh tu ulôn, lheueh jipoh adoe-adoe ulôn dan linto ulôn, meunan cit lheueh jipeuhabéh mandum keuluwarga ulôn, peue lom nyang jipeureulée uléh kafé Beulanda nyan? Bah that meunan, sibagoe ureuëng nyang that meuadab, geupeutrok hak akan geujak meurumpok deungon Beulanda nyan bak watée nyang akan geupeuteuntée keudroe geuh. Trok watée nyang ka meuteuntée, geujak Teungku Nyak Fatimah u Sigli. Geutamong u dalam kantô jih deungon gagah that, langkah nyang panyang-panyang. Keueng geupeumanyang, mata geuh geupandang dalam mata itam Beulanda, seuhingga sidadu Beulanda keudroe payah tukui hana jijeuet pandang mata Teungku Nyak Fatimah nyang kreueh that lagée na nyan. Pakriban Teungku Nyak Fatimah binti Muhammad Saman di Tiro geupandang mata Beulanda nyan, kheun Smith watée nyan, sidroe ureuëng inong Aceh nyang beutôi-beutôi biek indatu jih. Geupandang mata musoh deungon mata nyang kreueh, deuh bak mata geuh nyang hana yum geutanyoe. Geuboh geutanyoe lagée binatang, geutanyoe nyoe han tateujeuet kalon bak mata geuh, sabab deungon keumalon mata gobnyan nyan, geutanyoe rhot yum jeuet keu asée, meunan kheun Beulanda keudroe jih. Ulée Smith jipeugah bak Teungku Nyak Fatimah supaya Teungku Ma'at jiyue treun meunyeurah, deungon imbalan akan jibri péng gaji mubuleuen sibagoe aneuëk raja Aceh dan akan jibak dipeubiaya jak meurunoe beuet agama di Meukah. Deungon hana le narit geupeugah bak Beulanda nyan, "Peue nyang kah peugah akan kupeutrok bak aneuëk ku. Akan kupeugisa haba keu kah dua goe Jumat treuk. Mulai jinoe sampoe trok haba keu kah, ubena sidadu kah bék na lé jak patroli. Mandum sidadu tarek dalam barak. Ulôn jak bék na soe seutôt, dan akan ulôn ba ureuëng nyang ulôn peucaya." Hai nyoe jipeupeunoh uleh Beulanda dan sidadu jih akan jitarek mandum u dalam barak nyang jilakée watée uleh Beulanda nyan 3 uroe untuk jeuet jitarek mandum sidadu jih nyan. Lheueh 3 uroe, Teungku Nyak Fatimah di Tiro geujak meurumpok deungon aneuëk keumuen geuh nyang na dalam rimba tangse. Geukalon uleh Teungku Nyak Fatimah aneuëk keumuen geuh deuh gagah lagée atue geuh. Geuba haba nyang ka jipeugah uleh Beulanda nyan dan geupeutrok bak Teungku Chik Maat di Tiro. Teungku Maat hana geujaweueb laju, geupeuyum-peuyum peue nyang ka nyak wa geuh peutrok. Bak watée nyan kheueh geutanyong uleh Teungku Nyak Fatimah di Tiro nyan. Bak Teungku Maat geutanyong, "Peue gata aneuëk tu teuh?" "Nyoe, ulôn aneuëk tu ulôn," geujaweueb uleh Teungku Maat. "Meunyoe gata aneuëk tu teuh, beucahit lagée tu teuh, bék sagai-sagai jok droe keu peunjajah kafé nyan." Laju lheueh nyan geugisa u gampông dan siteungoh jih geujak u Sigli, jak meurumpok si Smith dan geupeugah bak Beulanda nyan deungon paneuk sagai, nyak Maat nyan aneuëk tu jih. Hana gundah até geuh keu Beulanda, dan hana gundah até geuh nyang ka lagée ka geuteupeue bahwa hana treb lé akan syahid lom aneuëk agam baleh keu seuneulheueh dari keuluwarga geuh. Nyang na aneuëk agam tinggai watée nyan na kheueh Teungku Chik Umar di Tiro, umu 7 thon, dan adoe geuh Teungku Abdullah di Tiro, Teungku Muda, umu barô 4 buleuen. Nyang laén ka habéh syahid dalam seueh prang bak lawan kafé Beulanda. Lheueh 2 minggu lheueh nyan, sidadu Beulanda jipeuék pasukan u dalam rimba dan seutôt Teungku Maat. Jiba sidadu peuniléh nyang that kha-kha untuk jak seutôt Teungku Maat di Tiro. Bak uroe 3 Desember 1911, di Alue Bot Tangse, syahid Teungku Maat di Tiro, jitimbak uleh sidadu Beulanda nyang jipimpin langsong lé si Smith. Teungku Maat keunong timbak bak aneuk mata seuhingga bicah mata geuh. Sineuk aneuk beudé treuk keunong bak dada geuh. Nibak tulésan nyang meu-uke bak gancéng taloe keuieng geuh jiteupeue nyang kheueh gobnyan Teungku Chik Maat di Tiro. Gob poh lagée abu geuh nyang maté di Kuta Aneuk Galong thon 1886. Gobnyan sidroe ureuëng muda nyang putéh that kulét, deuh jroh that rupa bangsawan. Gobnyan geungui seuliweue itam meusulam ngon kasab pirak dan bajée kot ngon itam aneuk bajée méuh. Tangkulok sutra mirah mantong meuikat bak ulée geuh, dan jaroe uneuen geuh mantong meureugam pistol. Bah that pih gobnyan ka maté. Sineuk aneuk beudé keunong bak jantong geuh beusot, dan sang-sang deungon mata geuh nyang ka bicah dan mantong teuhah geungieng u langét nyang meurdehka di ateueh nyan. Meunan kheueh cita-cita gobnyan ka sampoereuna. Geukeumeung maté sibagoe pahlawan lagée abu geuh. Deungon maté gobnyan ka tamat seujarah keupahlawanan nyang raya lagée na nibak keuluwarga di Tiro. Ureuëng-ureuëng nyang kreueh dan kong-kong that nyang peuhina geutanyoe watée geutanyoe leumoh, dan keuneulheueh ka tapeuhanco. Bah that pih gobnyan teutab bangga dan han geutem tukui watée sidadu geutanyoe ka meuriwang seumangat keulayi. Kheun H. C. Zentgraaff bak buku Aceh. Ulée Zentgraaff geutuléh lom, Watée lheueh prang nyan, Smith dan teuntra jih jidong jimeubaréh deungon seungab lagée na, jipeumulia aneuëk ku geuh nyang beutôi that, ureuëng muda Aceh nyang tupat that niet, lagée le that lom nyang laén. Nyang keu ureuëng nyan pih geubri keumuliaan dan keuhormatan uléh pihak nyang meunang prang. Uroe 3 Desember 1911 diakui uléh Belanda sibagoe uroe keuseuneulheueh prang antara keurajeuen Belanda deungon keurajeuen Aceh nyang jimulai bak 26 Maret 1873. Meunan kheueh nyang jituléh Komandan Belanda H.J. Smith dalam buku jih Marechaussee in Aceh. Meunan cit Gubunur Belanda nyang keuseuneulheueh di Aceh, J. Jongejans, ka jituléh dalam buku jih Land en Volk van Aceh, thon 1932. Peureulée bahwa Belanda meuanggab meuakhé Prang Aceh deungon lheueh tapoh Teungku di Tiro nyang keuseuneulheueh. With the death of the last Teungku di Tiro, Aceh War can be considered as ended. Page, halaman 346. Uléh Teungku Chik di Tiro Hasan Muhammad geucok simbolik siuroe lheueh syahid Teungku Ma'at di Tiro bak 3 Desember, deungon geupeunyata Aceh meurdehka keulayi bak 4 Desember 1976. Nyang ka saban-saban geutanyoe teupeue nyoe nakeuh uroe keuramat bansa Aceh. Uroe geutanyoe ka teubleuet mata keulayi untuk tasambong seujarah nyang ka lheueh indatu geutanyoe peugét deungon darah. Lagée cuntoh Teungku Ma'at di Tiro tuléh seujarah deungon tinta darah geuh. Nyang jeuet keu peuék seumangat geutanyoe untuk jeuet tareupah nanggroe teuh nyang ka jijajah uléh musoh teuka dari luwa Pulo Sumatra, nyang kheueh lamiet Belanda Jawa. Udeb beusaré, maté beusajan. Ulôn, Teungku Musanna di Tiro, keutuha Majeulih GAM Pusat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.